tere kõigile! Hakkame vaikselt pihta. Vaatan, inimesed veel liituvad. Väga tore, et teid nii palju on. Annan veel mõned hetked aega. Nagu ikka, pärast õhtul saadan teile kõigile ka järelevaatamiseks, kes otse ei saa vaadata. Täna räägime koormusest. Ütlen kohe ära, et teema on hästi mitmetahuline ja puudutan seda siiski üldiselt, et kellel on väga spetsiifilised küsimused või otsivad nagu isiklikke vastuseid, siis võib-olla natuke pettute, võib-olla mitte, võib-olla saate just küsimusi ja teadmisi juurde. Vaatame. Et ma tean, et palju on treenereid, kes kuulavad, liikumisõpetajaid, füsioterapeute ja palju on ka lihtsalt treenijaid ja kes on treenimisega isegi täiesti algusfaasis. Nii et ma loodan, et see ei ole ühtepidi liiga keeruline ja teistpidi jälle liiga lihtne, et annan oma parima, et selline kesktee leida, et kõik saaksid midagi. Aga hakkame vaikselt pihta. Kuidas siis targalt treenida, mitte lihtsalt rohkem? Väga-väga suur küsimus, eks. Üks hetk korra. Nii väike tehniline probleem. Nii, aga ma natuke tutvustan ennast ka kõigepealt, et kes ma üldse olen, miks te mind kuulama peaksite. Lühidalt ma olen 25 aastat töötanud personaaltreenerina, äh, üle 10 aasta koolitajana, 6 aastat online coaching us, olnud hüketreener erinevatele sportlastele ja olen ka mentor nii-öelda tervisliku egoga personaaltreeneritele, kes ei häbene küsida nii-öelda teiselt treenerilt nõu ja saada paljudele küsimustele vastuseid, sest üks asi on teadmised, teine asi on kogemused. Ja seda kõike ma teen suurima hea meelega. See on minu igapäevane nii-öelda töö. Ise olen ka aktiivne treenija juba lapsest saati, väga paljud erinevad spordialad. Et ma ei ole nii-öelda klassikaliselt, kui jõusaalis joostetakse kulturismi või jõu tõstmisega, siis see ei ole minu nii-öelda taust, ütleme siis nii. Olen suur teadushuviline, loen palju teadusartikleid, hoian ennast seeläbi jõutreeningu maailmas toimuvaga kursis. Väikse osaga ka kirjanik, kirjutan jõutreeningust raamatut, 3 lapse isa olen. Ja noh, lisaks veel endine ärevushäire ja depressiooni klient ka, et millegi õnneks tänaseks on ühel pool ja sellega on hästi. Jah, nagu ma kirjutasin, spoiler, et lihas kasvab kiiremini, kui pea on paigas. Seega loodan kõik, et te mõtlete kaasa, mõtlete kriitiliselt, vaatate ka enda treeningutele otsa ja või oma klientide treeningutele, kui te olete treener. Ja kui teil tekib küsimusi selle loengu lõpuks juurde, siis ma ütleks, et siis see on korda läinud. Sest nagu ma ütlesin, see on hästi mitmetahuline teema. Aga ma alustaksin sellest, et mis asi ei ole koormus jõutreeningus. Koormus ei ole pingutustunne. Pingutus on subjektiivne tunne. Koormus aga on füsioloogiline stiimul. Sa võid olla väga väsinud, aga koormus on arenguks liiga väike. Võid tunda, et oli väga kerge trenn, aga koormus tegelikult oli arendav. Et siin paljud algajad just
või siis inimesed, kes veel väga hästi ei tea, ajavad selle pingutus või nii-öelda pingutustunde segi või võrdsustavad seda arendava treeninguga. Et see ei ole kindlasti üks-ühele nii. teine asi, mis asi ei ole koormus, lihasvalulikkus. Lihasvalulikkus lihtsalt näitab piltlikult öeldes uudsust. Ta ei näita, kas koormus oli piisav või kas areng toimus. Ja üleüldse ta ei ole vajalik ei jõu arenguks ega lihasmassi kasvuks. Seega, mul oli väga raske trenn, ei ole sama, mis arendav koormus. Ja kui ei valuta, ei tööta, on puhas müüt. Veel, mis asi ei ole koormus? Higistamine. Higistamine on lihtsalt termoregulatsioon, see ei ole areng. Palav jõusaal, soojad riided, pikad seered, lühikesed pausid. Väga palju võimalusi, kuidas hästi palju higistamist esile kutsuda. Aga see ei tähenda automaatselt rohkem lihasmassi ega jõudu, siis jõutreeningu kontekstis. Samamoodi treeningu kestus. 2-3 tundi jõusaalis ei ole tingimata parem koormus kui 60 minutit trenni. Pikk trenn võib olla väga halva struktuuriga või ilmselgelt ka liiga suure mahuga, tõenäoliselt, aga ka liiga suure väsimusega. Ja see, et sul täna on raske, võib tulla hoopis halvast unest, stressist, alatoitumisest, sellest kõigest ma räägin, et need on koormusest rääkides väga-väga tähtsad komponendid, mida paljud alahindavad. Aga mis siis on koormus jõutreeningus ja miks see vajalik on? Teaduslikult on treeningkoormus defineeritud kui treeningu poolt organismile esitatud nõudmiste ehk siis stressi kogus, mis koosneb nii välisest tööst kui ka sisemisest organismi reaktsioonist sellele. Väline koormus. Sinna alla kuuluvad siis treeningu maht, intensiivsus, sagedus. Sellest jõuan rääkida. Ja sisemine koormus ehk kuidas keha seda tajub ja sellele vastab. Need on mõõdetavad ja analüüsitavad nii treeningtegevuse kui ka keha vastuse kaudu. See ühendab selle, mida sa treeningul teed ja kuidas keha sellele reageerib. Ja moodustab siis aluse treeningu või treeningute planeerimiseks. Ehk siis lühidalt, koormus on see, kui palju tööd ja stressi sa kehale annad. Mitte see, kui kõvasti sa tunned, et sa pingutasid. Ilmselgelt lihasmassi suuremine ja jõuareng koormust vajab. Täpsemalt öeldes, kuna koormust on väga erinevat liiki, ma kohe seda ka puudutan, siis vajan treenivat koormust. Mitte juhuslikku pingutust, vaid sellist koormust, mis sunnib organismi meile soovitud suunas kohanema. Sest soovitud suunas on väga oluline. Paljud inimesed käivad trennis, aga see trenn on liiga üldine. Ta ei sunni keha kohanema mingis kindlas suunas. Mida täpsemalt te teate oma eesmärki, mida täpsemalt te teate, mis lihasgruppi te tahate nii-öelda hüpertrofeeruma saada, mille lihasmassi te soovite suuremaks saada, seda lihtsam teil on, seda rohkem te sellele peaksite keskenduma. Kui teil on väga palju erinevaid eesmärke, seda rohkem hajutatud on koormus, seda raskem on seda ühte spetsiifilist eesmärki täita. No sellest ma räägin ka. Tuleks teada, et keha ei muutu selle järgi, kui palju me trennis käime, vaid selle järgi, millist koormust me talle anname. Keha ei reageeri meie motivatsioonile, valule, pingutustundele, vaid koormusele, mida ta peab taluma ja millega ta peab kohanema. Et üks asi on see, mida me oma peas mõtleme või kuidas me tajume ja näeme treeninguid ja pingutust ja kogu seda üldist pilti. Aga teine asi on, mis seesmiselt meie kehas toimub. Seega koormus on treeningu kvantitatiivne ja kvalitatiivne stiimul, mis sunnib organismi kohanema. Koormusest rääkides tuleb kindlasti puudutada ka koormustaluvust. Räägin, mis see on ja mis seda mõjutab.
koormustaluvust võib sõnastada põhimõtteliselt nii, et kui palju treeningkoormust inimene reaalselt suudab korduvalt taluda nii, et areng jätkub ja probleemid ei kuhju. Ja see on väga mitme teguri koosmõju, mis seda kõike mõjutab. uuem kirjandus käsitleb seda üha enam treeningkoormust kui kokkupuudet ja doosi. Ehk sama väline koormus võib anda erineva sisemise doosi erinevatel inimestel, sest organismi reaktsioon on väga individuaalne. Kui palju see põhjustab väsimust, kui kaua tuleb sellest taastuda, kui suur on erinevate kudedele stress. See kõik on väga individuaalne. Kaks inimest võivad teha täpselt samasuguse trenni kõrvuti, samad raskused, samad puhkepausid, sama tehnika, sama liikuvusulatus, mis iganes. Aga see doos neile on erinev. Seega koormustaluvus ei ole konstant, see on dünaamiline indiviidi keskne suurus, mis tekib läbi varem kogetu kudede võimekuse ja taastumise tasakaalu. Veel kord, sama treening ei ole kõigile sama doos. Esimene tugev tegur, mis koormustaluvust mõjutab, on eelnev kokkupuude. Ütleme siis baastase, nimetame seda nii. Põhimõtteliselt treeningstaaž, aga mitte üks-ühele, et ütleme, su hetke baastase on õigem öelda. See on kõige tugevam praktiline ennustaja, millega su keha juba harjunud on. Ja koormustaluvus kasvab järk-järgult, kui kokkupuude koormusega on piisav ja järjepidev. Ja see on ka põhjus, miks liiga suur hüpe, näiteks mahus, intensiivsuses, sageduses, kipub tekitama probleeme. Mitte sellepärast, et koormus ise on halb, vaid seetõttu, et doos muutub liiga järsult. Jällegi, see on väga sage põhjus, miks inimesed satuvad valude, liigse väsimuse, sellise demotivatsiooni otsa, et areng jääb seisma ja nii edasi. Sest koormust tõstetakse lihtsalt liiga kiiresti. Tuleb arvestada, et väsimus suureneb ja vigastuse risk ka suureneb sellega. Aga pikaajaline ja järjepidev kokkupuude koormusega tõstab keha võimet taluda suuremat stressi, kuna koed kohanevad järk-järgult. Seega, kui targasti koormust doseerida, siis see on kehale hea. Kui mitte väga targalt seda teha, siis ta ei ole tervislik. Teine oluline tegur, mis koormustaluvust mõjutab, ongi kudede võimekus ja kohanemiskiirus. Ja koormustaluvus on tihedalt sellega seotud, et kui tugevad ja kohanemisvõimelised on koed, mis siis stressi taluma peavad. Niimoodi kindlasti tasuks teada, et erinevad koed reageerivad koormusele eri kiirusega. See mõjutab võimet taluda järjekindlat või kasvavat koormust. Te oma peas võite mõelda, et te teete mingit harjutust, et te stimuleerite sellega näiteks tuharalihaseid, aga ainult lihased ei saa koormust. Seal on veel väga palju kudesid, mis saavad samamoodi koormust. Seega tuleb mõelda terve keha kontekstis. Ja koormus peab olema, ikka koormuse tõstmine peab olema targalt doseeritud, et jõud ja lihas piltlikult öeldes ei läheks eest ära. Sest osad teised koed ei jõua nii kiiresti kohaneda. Sellega tuleb arvestada. Eriti alguses, algajate puhul, kui areng on väga kiire, mida lähemale oma geneetilisele potentsiaalile te jõuate, seda aeglasemaks läheb areng loomulikult. Et kogu aeg tuleb meeles hoida seda, et me ei tegele ainult lihastega. Ja nagu ütlesin, koed taluvad koormust erinevalt. Nüüd jõud. Esimesed neuraalsed adaptsioonid
nii-öelda närvisüsteemi tasandil, kuidas meie lihasesisene ja lihaste vaheline koordinatsioon lähevad paremaks. See toimub juba mõne nädala jooksul. ehk siis piltlikult öeldes, kui inimene hakkab jõutrenni tegema, siis ta kohe näeb arengut, kui targasti teha. üks, kaks, kolm, neli, viis trenni juba on areng numbrites. Seal on hästi palju ka liigutusvilumusega seotud, et tehnika läheb paremaks, aga see ongi samamoodi koordinatsiooni täiustumine, et need on neuraalsed adaptatsioonid. Et mitte segi ajada, see tulp, kui kaua, see ei ole see, et kui kaua need kohastumused kestavad, et ei, ka väga edasi jõudnutel on siiski leitud, et neuraalsed kohastumused ikkagi kestavad. Seega sa oled ikkagi võimeline üha rohkem lihaskiude kaasama ja üha paremat tehnikat rakendama, kui sa oled isegi juba väga palju trenni teinud. ehk sellest ma ka veel räägin, et miks tasuks mõelda kvaliteedi peale enne kui koormuse suurendamise peale. Mis puudutab lihasmassi kasvu, siis äh, suudetakse mõõdetavalt näha seda. No ütleme 3 nädalaga on noh, väga vähesed muutused, eks ju, 8 nädalaga ka treenimata inimestel on juba selgelt näha. Ja kõõlus, luu ja ligamendid, nende kohanemine võtab kauem aega. ehk see on see, mida tasub ka meeles pidada. Järgmine tegur, mis koormustaluvust mõjutab, on individuaalsed erinevused lihtsalt indiviidi tasemel. Seda mõjutavad vanus, geneetilised tegurid, elustiil, stress. Ja varieeruvus on väga suur. See on see, miks jälle seda siin üldises loengus on väga raske mingit ühest vastust anda, sest hästi treenitud 60-aastane võib taluda rohkem ja suuremat koormust kui halvasti taastuv 25-aastane, et siin, nagu mulle meeldib öelda, et kõik on väga kontekstist sõltuv ja nii paraku ongi. Ja oluline läheneda ka seega treeningule individuaalselt, mitte ühe suurusega kõigile. Ja korraks puudutada seda, et mis siis vanusega kõige tüüpilisemalt muutub. Ilmselt lihase anaboolne tundlikkus väheneb, suureneb anaboolne nii-öelda resistentsus, ehk siis eakamatel on sageli sama stiimuli peale väiksem hüpertroofia efekt. Jällegi mitte alati, aga üldiselt. Taastumine ja sisemine doos. Ehk sama väline koormus võib anda eakamatel suurema sisemise koormuse. Rohkem väsimust, rohkem lihaskahjustust. Ja eriti veel, kui uni toitumine ja see psühholoogiline stress on kehvem. Seega praktikas, mis meelde jätta, on see, et sama progressiooni kiirus, mis töötab 25-aastasel, võib 65-aastastel näiteks tekitada võlga. Aga seda praktikas üldiselt inimesed ikkagi saavad aru, et päris samas mahus, samal moel treenida üks-ühele ei saa 65-aastane ja 25-aastane, kui me kõik ülejäänud paneme võrdseks. Samas treenimine töötab ka väga eakatel, et seda ei tasu ära unustada, et vanus ei võta arenguvõimalust ära. Kuid ta võib muuta seda, kui kiiresti ja kui agressiivselt koormust tõsta saab. Eakamatel väga rahulikult, väga lauge progressiooniga, kiiret ei ole, nad arenevad ka 80-aastased, 90-aastased, ka 100-aastased inimesed. Et see treening neile on võib isegi argumenteerida, et veel olulisem kui noortele. Ja kindlasti mahuga tasuks olla ettevaatlikum, ütleme nii. Väga oluline punkt on uni. Et kui uni ei ole kvaliteetne,
piisavamahuline, siis taastumine võib kannatada, jõudlus langeda ja see võib suurendada vigastuse riski. Eriti kui samal ajal koormus on kõrge või samal ajal on ka veel palju stressi. Näiteks siin üliõpilastel akadeemilise stressiperioodil, kus on palju töid ja ettekandeid ja nii edasi, et või mingi lõputööde koostamine ja nii edasi, või tööl on teil palju stressi, siis tegelikult treeningud peaksid sellega nii-öelda kaasas käima ja seda arvestama. et, äh, et teie taastumisvõimekus on kehvem. On uuringuid, kus on isegi leitud, et pea 2 korda kehvem. Ja see on jällegi individuaalne. Uni ei pruugi iseenesest olla üks-ühele vigastuste ennustaja, kuid ta mõjutab sisemist doosi. Ehk siis ilmselgelt väsimust, koordinatsiooni, taastumist, ka subjektiivset enesetunnet. Kuigi lühiajaline unepuudus otseselt teie jõunäitajaid ja sooritusvõimet vähemalt uuringute kohaselt ei mõjuta. Selline ühekordne, ütleme, kehvasti magatud öö või isegi peaaegu vahele jäänud öö, mida on leitud näiteks tõstjatel, et kui on tehtud katseid, siis jõud ja sooritusvõime säilib. Aga mis on loomulikult kõvasti kehvem, on subjektiivne enesetunne. Sa oled väsinud, sul on uni, sul on halb tuju ja nii edasi, nii edasi. Ehk see subjektiivne pingutus tundub oluliselt raskem. Aga jällegi, see puudutab selliste ühekordsete episoodide, see käib ühekordsete episoodide kohta. Kui teil on pidev unepuudus või unehäired, see on juba teine lugu. Mis meelde jätta on see, et kehv või vähene uni tähendab seda, et sama väliskoormus võib muutuda sinu jaoks kõrgemaks doosiks. Seega koormustaluvus ei ole ainult treeningu funktsioon, see on treeningu ja taastumise tasakaal. Järgmine väga tähtis punkt. Energiatase, toitumine. Treening ei tööta ainult füüsilise töö kaudu, vaid ka biokeemiliste signaalide kaudu, mida toitumine mõjutab. Keda rohkem huvitab, uurige nutritional periodization. Ehk põhimõtteliselt tegu on teaduspõhise strateegiaga, kus toitumine kohandatakse treeningu tsüklilise ülesehitusega. Kui te olete tegelikult negatiivses kaloraasis, olete dieedil, soovite keharasva vähendada, rasvaprotsenti vähendada, siis tegelikult te ei talu sama suurt mahtu, sama suurt koormust kui siis, kui te olete positiivses kaloraasis. Et siin on hea vaadata näiteks uuringuid, mis on tehtud Ramadani perioodil nii-öelda moslemite pealt nii edasi. Mahtu, koormust tuleb vähendada. Jällegi, mida suurem on sul energiadefitsiit, vähe sellest, et sa enesetundes seda tunned sa kindlasti seda ka jõusaalis ja seda tuleb arvesse võtta. Ja samamoodi rasketel perioodidel, nimetame siis nii, näiteks kui sa oled keskendunud väga lihasmassi kasvatamisele, ütleme, sul on hüpertroofia faas, näiteks seal 8 nädalat, 2 kuud, mis iganes, siis väga mõistlik on sellel perioodil olla positiivses kaloraasis. Mitte, et negatiivses kaloraasis ei oleks võimalik lihasmassi kasvatada, eriti algajatel, eriti väga ülekaalulistel inimestel ja nii edasi. See on väga võimalik, see on korduvalt kinnitust leidnud nii praktikas kui ka teaduskirjanduses. Aga siiski, kui teie eesmärk on lihasmassi kasv, siis positiivne kaloraaž, see energiahulk, mida te üle neutraalse kaloraaži tarbite, ei pea olema suur. See võib olla väga väike, aga kerge, positiivne kaloraaž võiks olla. Ehk siis toitumine peab varustama keha piisava energiahulgaga, mis võimaldab sooritada planeeritud treeninguid ja taastuda kiiremini järgnevaks treeninguks.
ja kindlasti jõutreeningu kontekstis väga oluline, mitte lihtsalt kaloraaž, vaid ka piisav valkude tarbimine. aga arvatavasti kõik, kes kuulavad, siis seda te juba teate, et jõutrenn ja valkude tarbimine, need käivad ikkagi käsikäes, kui tulemusi soovida. väga alahinnatud faktor on psühholoogiline stress. kui sul on palju psühholoogilist stressi, mis iganes elusündmused sind mõjutavad ja sa teed trenni, pakud kehale koormust, siis sul on rohkem väsimust, sul on kehvem taastumine ja kohanemine on aeglasem kui ilma stressita tingimustes. jälle on leitud seda üliõpilastel, sõjaväelastel ja nii edasi, et see on väga oluline punkt. ehk sama treening ei anna sama tulemust, kui inimese elus on palju stressi. stress muudab organismi reaktsiooni treeningule, ta mõjutab sisemist vastust, mitte siis ainult motivatsiooni või tuju või distsipliini või enesetunnet, et lihtsalt füsioloogilisel tasandil samamoodi. seega treeningdoos ei ole ainult see, mis on paberil, vaid treeningdoos on see, kuidas organism sellele reageerib. psühholoogiline stress, taastumine ja adaptatsioon on väga tugevalt seotud. milline koormus on jõutreeningus arenguks vajalik? esimene asi, jällegi, mis ma ütlesin, näiteks soovite toarelihastel lihasmassi kasvatada, siis koormus peab olema spetsiifiline. see peab olema suunatud ennekõike nendele lihastele, mida me soovime arendada, siis lihasmassi kasvatamise kontekstis. või kui on jõu arengust jutt, siis te peate mõtlema, mis harjutus või mis tõste on see, milles ma tahan tugevamaks saada. sest jõu areng on väga eriti, kuidas öelda, edasijõudnutel väga harjutusspetsiifiline. tahate saada paremaks lamades surumises, siis peate seda harjutama, see peab olema fookuses. seega keha ei kohane mitte treeninguga otseselt, vaid täpsete signaalidega. ja raku tasemel määrab selle kohanemise suuna treeningkoormuse iseloom. ja tasub teada, et aeroobne treening ja jõutreening, need on täiesti erinev füsioloogilises mõttes rakust lähtuvalt. toimub täiesti erinev signaalide kaskaad ja need rajad on tegelikult osaliselt vastastikku pidurdavad, et ei saa ikkagi korraga olla väga edukas kulturismis või suure lihasmassiga, ütleme nii, ja samal ajal teha triatlone, maratone, ultravõistlusi. et on põhjus, miks ühed on suure lihasmassiga ja teised on väga väikese lihasmassiga ja väga kerged. ma ütlesin, et ma tahan et, et seega tasub jälle mõelda, kas koormus, mida ma kehale pakun, on spetsiifiline või ta on liiga laiali hajutatud. ehk selline hübriidtreening, kus te teete kõiki asju piltlikult öeldes segamini, on kehale väga, kuidas ma ütlen, segadust tekitav. ja tasub meeles pidada, et jõutreening ei asenda aeroobset treeningut ja vastupidi ka. et lihtsalt näide, kuidas siis erinevad treeningrežiimid mõjutavad inimest ja just hea võrdlus ühe muna kaksikutest, kus üks tegi vastupidavussporti, teine jõutrenni. nagu näha, raskustega treeniv mees oluliselt suurem kui jooksmisega tegelev mees, aga jooksmisega tegeleval mehel oli siis 25% umbes suurem süda ja oluliselt parem hapniku tarbimine. seega teadke, mis suunas te soovite keha arendada. ehk siis teada-tuntud SAID printsiip ehk organism kohaneb täpselt nende nõudmistega, mida talle esitatakse. keha muutub ainult selles suunas, kuhu sa teda piltlikult öeldes sunnid.
ja jätke meelde oluline lause, mida rohkem erineva iseloomuga treeninguid ja mida mahukamad need on, seda vähem spetsiifilisem on koormus. kui te õpite mängima ainult klaverit ja mängite 6 korda nädalas klaverit, siis te saate oluliselt kiiremini ja efektiivsemalt paremaks klaverimängijaks. kui te mängite 1 kord nädalas klaverit, teine päev viiulit, kolmas päev trummi, neljas päev kitarri ja nii edasi, siis eriti alguses tõenäoliselt te õpite kõike neid, saate kõigis neis natukene paremaks, areng toimub oluliselt aeglasemalt kui ainult ühte nii-öelda distsipliini harjutades. ehk seega spetsiifika, spetsiifika, spetsiifika. nüüd algajad ei pea muretsema, kui nad teevad vastupidavust ja jõutrenni nii-öelda samaaegselt. sest algajatel on väga suur adaptatsioonireserv, nad on oma geneetilisest potentsiaalist väga kaugel. et ei pea väga selle pärast muretsema, aga kui kuud ja aastad lähevad, te pidevalt treenite, siis tegelikult jällegi, kui te valite rohkem ühe või teise, siis areng seal kiireneb. ja nagu siin pildil ka näha, see signaalide kaskaad ja juhteteed on erinevad aeroobse ja jõutreeningu puhul. aga kui nüüd teha jõudu ja aeroobset ikkagi samal ajal või siis ühes treeningus, siis soovitus on eriti algajale jõutrenn ennem teha ja aeroobne pärast. edasijõudnule, kui eesmärk on jõud või lihasmassi arendamine, siis aeroobne enne jõutreeningut vähendab tegelikult sooritusvõimet ja halvendab ka hüpertroofia stiimulit. ehk siis ta suurendab seda sisemist koormust. me soovitame ikkagi jõutreening enne teha. kõige parem variant on teha eraldi päevadel üldse. esmaspäev jõutreening, teisel päeval aeroobne treening. kui on vaja ühel päeval teha, siis kõige parem on hommik ja õhtu. et siis kõige kehvem variant on teha nii-öelda ühes treeningus, et teete tund aega jõudu ja tund aega kohe jooksu peale, et see on nendest kõige halvem valik. ja hoidke jah meeles, et jõutreening on kvaliteeditundlikum, et ta vajab värskemat närvisüsteemi, ta vajab paremat koordineeritust. eriti kui teil on väga tehnilised ja mitmeliigeselised harjutused kavas ja tõstate suuri raskusi, kus värskus on oluline. lihtsalt korraks oluline kõrvalepõige, et kõige parem nii-öelda üldise suremuse riski vähendamise seisukohast on ikkagi teha aeroobset ja jõutreeningut mõlemat. ehk siis, kui üldine tervis on teie eesmärk, siis võtame näiteks nädala lõikes nii aeroobne kui jõutreening, mõlemad võiksid olla kaetud. et ehk see on kõige parem, et kui te valite ühe või teise, siis see on veidi halvem variant. et lihtsalt teadmiseks. nagu ma ütlesin, koormuse spetsiifilisus on väga tähtis, kui te juba teate, mida te täpselt soovite arendada. aga tasuks teada, et spetsiifilisus esineb ka jõutreeningu sees, kus võib ju väga erinevat moodi treenida, et võib treenida nagu rammumees, jõutõstja, crossfitter, kulturism, eks ju. mis iganes, et väga palju erinevaid variante on, mis mõttega teie mingeid harjutusi teete. et maksimaalse jõu arendamisele suunatud treening ei ole seesama, mis lihasmassi suurendamisele suunatud treening. et spetsiifika määrab, vaadake väga täpselt oma treeningutele otsa, oma eesmärkidele otsa ja mõelge, kas ma treenin päriselt spetsiifiliselt. kattuvusi küll esineb, aga üldine eesmärk peaks ikkagi dikteerima teie treeningplaani ülesehituse. kas te teate päris täpselt, mida te soovite jõutreeningust saada? ja te võite lausa mõelda lihaspetsiifiliselt. peamine fookus on mul rinnalihased, peamine fookus on mul tuharalihased. Need on mu peamine fookus, kõik lihased ei pea olema võrdselt, võrdse mahuga, võrdse koormusega
ühes samas treeningtsüklis? absoluutselt mitte. ega ärge siis unustage ära, et spetsiifilisuse printsiip kehtib alati. et lihaste kasvatamine ei sõltu treeningu nimest ega üksikust harjutusest, vaid koormuse iseloomust, suunast ja ulatusest, mille järgi lihaseid pidevalt stimuleeritakse. ja lihasmassi kontekstis ei ole olemas harjutust, mida sa pead tegema. ühe sama lihasgrupi stimuleerimiseks on väga palju erinevaid harjutusi. mis puudutab jõudu, siis nagu ma ütlesin, eriti kui teil on mingisugune võistlus või spordiala, kus see tõste on esindatud, siis mida spetsiifilisemalt te sedasama tõstet harjutate, seda parem. ehk kui sa tegeled jõu tõstmisega, sul on vaja jõutõmmet, kükki ja lamadast surumist teha. et siis on spetsiifika selles mõttes ka harjutusspetsiifiline või tõstespetsiifiline. lihasmassi osas on, nimetame nii, valikuvabadust märkimisväärselt rohkem. vähe sellest, et koormus peab arenguks olema spetsiifiline, peab ta olema piisav. nagu ma ütlesin juba varem, on vaja anda lisaks spetsiifilisusele ka treenivat koormust, mille ülesanne on tegelikult nihutada valgu tasakaal ajutiselt siis valgusünteesi kasuks. et meie lihaskihud osalevad pidevalt valkude sünteesi ja sellele järgnevas nii-öelda degradatsiooniprotsessis. ja kui meie treening nihutab valgu tasakaalu nii-öelda positiivset valgusünteesi kasuks ja sellele järgneb piisav taastumine ja toitumine, siis väljendub see aja jooksul lihasmassi ja jõu suurenemises. see on see, mida me soovime jõutreeningult. nüüd, kui me lisame siia veel valgurikka toitumise juurde, mida ma enne mainisin, siis lihasvalkude süntees suureneb veelgi. ja kuigi jõutreening suurendab valgusünteesi, siis see sõltub ikkagi aminohapete kättesaadavusest. seega veel kord, valkude tarbimine on oluline. sest kui te ei tarbi, siis tegelikult lihasvalkude süntees ei tõuse piisavalt kõrgele. et te jätate ikkagi palju nii-öelda lauale, ütleme nii. et jällegi tihti teadmatuse probleem või algajate probleem või siis mm, ei viitsita või ei soovita kuidagi enda teadmisi ja tõsta selles vallas, et toitumine on nagu ülioluline faktor, mis käib kaasas jõutreeninguga. seega tihti ei ole probleem liiga vähe trenni, vaid lihtsalt liiga vähe ressursse. jällegi, tasub vaadata peeglisse, vaadata enda treeningutele ja toitumisele otsa. lihtsalt korra mainin ka koormuse liigid ära, nagu ma ütlesin, koormus ei ole lihtsalt raske või kerge. et ta võib olla sõltuvalt suurusest, sagedusest ja taastumisest väga erineva mõjuga. hästi palju inimesi käib trennis, aga tegelikult koormus, mida nad kehale pakuvad, on lihtsalt säilitav või võib isegi öelda, et on inimesi, kes pakuvad kasutatud koormust, et mõlemal juhul need ei ole ikkagi piisavad, et stimuleerida keha arenema. treeniv koormus on siis kas arendav või optimaalne, et loomulikult see joon seal vahel on tinglik. mitte keegi kunagi ei suuda teil täpset joont tõmmata, et nüüd on arendav, nüüd on optimaalne. sellest kohe räägin. et need on teoorias ilusad sõnad ja praktikas kõik, mis meid arendab, võime nimetadagi arendavaks koormuseks. ja kui te teete rohkem ja keha ei jõua taastuda ja teie sooritus ei liigu edasi või isegi väheneb, siis te pakute kehale rohkem koormust ja ta ei jõua taastuda ehk ülekoormust. Ületreenitus, päris ületreenitus jõutreeningu kontekstis on üliharv. see on üliharv tegelikult, et on tehtud erinevaid uuringuid, kus inimesed teevad ikka
maksimumraskusega kükke näiteks seal 30+ päeva järjest, ma räägin tipptõstjatest, et iga päev on kükk näiteks. ja loomulikult väsimus, kõik tunneme, aga jõunäitajad, kõik on läinud edasi. meenub lihtsalt üks konkreetne uuring. ehk siis, kui teie sooritusvõime paraneb, ehk siis te jaksate näiteks, tegite 100 kiloga 10 ja nüüd jaksate 100 kiloga teha 12, siis te ei ole ületreenitud, et sooritus on see peamine näitaja. isegi kui teie enesetunne ei ole nii-öelda see, sooritus näitab. et kuidas see vajalik treeniv koormus tekib? loomulikult ta tekib läbi arendava jõutreeningu, ehk siis see treening peab olema sihipärane, planeeritud, progresseeruv ja kehale piisavalt nõudlik. selline treening tekitab piisava mehaanilise ja füsioloogilise stressi, mis käivitab siis kohanemisprotsessid nii lihastes kui teistes kudedes. seega jälle, kui sa vaatad oma treeningutele otsa nagu päriselt, siis kas sa treenid arendava kaldkriips optimaalse koormusega. kuidas sa seda jõutreeningust näed? sa näed läbi selle, kas sa jaksad sama raskusega rohkem kordusi teha, kas sa jaksad suuremat raskust tõsta ja samad kordused teha, millal sa viimati reaalselt sellist progressi nägid. mõtle, tegid puusatõsteid 30 kiloga, kunagi alustasid. kas nüüd jaksad 150 kiloga teha? no näiteks mõlemaga 10 kordust. kas kükke tegid kunagi, alustasid võib-olla tühja kangiga, kas nüüd teed 160 kiloga? lamades surumine, alustasid 30 kiloga, kas nüüd teed 120 kiloga ja nii edasi. ehk päeva lõpuks ikkagi sooritusvõime näitab nii jõu kui lihasmassi kasvu. Nad ei ole üks-ühele seotud, nad on väga tugevas korrelatsioonis edasi jõudnud inimestel. Algajatel, nagu ma ütlesin, jõud liigub eespool kui lihasmass. aga ikkagi, te ei saa piltlikult öeldes iga trenn näha ju lihasmassi suurenemist, see ei ole visuaalselt ega ka mõõtmisvahenditega nii lühikese ajaperioodi jooksul mõõdetav. seega, mida te praktikas näete, on sooritusvõime selle järgi. ehk te peate vaikselt liikuma edasi, te peate piltlikult öeldes saama tugevamaks. ja kui te vaatate väga, ütleme, suure lihasmassiga või arenenud lihasmassiga, kas kulturiste, fitness võistlejaid, mis iganes, nad tegelikult on väga tugevad. ja igipõline vaidlus, jõutõstjad on tugevamad, ramumehed on tugevamad bla, bla, blablabla. jällegi, seal eesmärgid on natukene erinevad ja spetsiifilisus on ju erinev, nagu ma rääkisin. aga summa summarum, suurem lihas on tugevam lihas. kui kasutada mingit testi, kus oskus ei ole väga oluline, näiteks mõõdetakse isomeetrilist jõudu, siis suurem lihas on tugevam lihas. ja mis eristab arendavat treeningut tavalisest? arendav jõutreening viib keha mugavustsoonist välja. see ei ole lihtsalt liigutamine, higistamine, äraväsimine. see on sündmus, mis käivitab stressireaktsiooni. ja oma kogemusele tuginedes ütlen, et väga paljud käivad trennis, kuid nad ei anna tegelikult kehale arendavat koormust. ja nad tammuvad paigal. keha peab põhimõtteliselt saama signaali, see oli rohkem kui varem. kas või natukene, aga rohkem kui varem. kui treening ei sunni keha kohanema, siis see ainult kulutab kaloreid, mitte ei ehita organismi. jällegi, mõelge, vaadake oma treeningutele otsa ja vaadake, kas sooritusvõime nii lihasmassi kui jõu arendamise kontekstis, kas sooritusvõime paraneb, kas ta trendina liigub ülesse. ta ei pea iga trenn paranema, absoluutselt mitte, aga trendina.
nüüd väga oluline küsimus, kui palju koormust on optimaalne? ma tean, paljud inimesed tahaks täpset vastust, kui palju ma peaksin tegema. aga tõde on see, et ühte kõigile sobivat vastust ei ole. ma olen väga palju teaduskirjandust lugenud, mitmeid teadlasi kuulanud, tippekspertidega ise rääkinud, läbinud palju koolitusi, treeninud sadu inimesi, et siin ei ole ühte sobivat vastust. ja teadusuuringud annavad meile sageli lihtsalt keskmisi. Need on väga kasulikud suunanäitajad. Nad ei kirjelda täpselt sind. mis on selge, on see, et edasijõudnumad treenijad taluvad ja vajavad suuremat koormust arenguks kui algajad. nagu ma ütlesin, algajatel arengureserv on väga-väga suur. ja keha kohaneb treeninguga. seega, mis alguses oli piisav, ei pruugi seda olla enam mõne aja pärast. ja me peame seda tegelikult või peaksime või minu soovitus on vähemalt seda monitoorida kuidagi, ma sellest räägin ka. ehk koormuse monitooring on väga oluline selleks, et me üldse koormust saaksime juhtida. ja üldse saada aru, kas me pakume arendavat koormust või mitte. ja minu soovitus on alustada rahulikult, doseerida koormust väga konservatiivselt ja lisada vajaduse järgi. selle asemel, et alustada väga suurelt ja maksta selle eest taastumise või tervise arvelt. ma kohe räägin ka, mis see väike, nimetame siis väike või konservatiivne doos võiks olla. aga veel, kui kuskil on maagiline optimaalne, siis indiviidi tasemel ei saa keegi sellele täpselt näppu peale panna, lisaks see on muutuv ka. nagu ma ütlesin, koormustaluvus sõltub nii paljudest erinevatest faktoritest, nagu mäletate, uni, toitumine, psühholoogiline stress ja nii edasi. see on tegelikult pidevalt ajas muutuv, see on päev-päevalt muutuv, see on või isegi ühe päeva jooksul võib see väga muutuda. ma toon teile näite ka. ja need on ka ajas muutuvad väärtused. toon näite, kuidas näiteks, see on minu enda puhul näide, kuidas ärevus mõjutab sõna otseses mõttes sooritusvõimet. sa tuled trenni, sul on väga hea enesetunne, sa tunned, et sa oled taastunud, sa oled hästi maganud, stressi pole, toitumine on korras, tuled trenni, väga hea, ja siis juhtub näiteks mingi ärevusepisood, mis tähendab seda, et keha pumpab kõvasti adrenaliini ja sellel hetkel sa tunned ennast väga energiliselt. aga kui see möödub ja adrenaliinikõver tuleb alla ehk toimub adrenaliini tagasilangus, siis kui adrenaliin on gaaspõhja, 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 siis tagasilangus on väsimuspuhkus, väsimuspuhkus. ja kui sellel hetkel peaks nüüd trenni tegema, siis teie jõud on kõvasti kehvem. et see on väga-väga ütleme levinud ka võitlusspordis, kus, kui minnakse ringi, näiteks poksimatš või mingi MMA matš, siis enne seda on väga tugev ärevus, adrenaliin on üleval, energia on üleval. kui näiteks esimene raund saab mööda ja kui adrenaliini tase langeb, siis teine raundi inimene võib olla nii-öelda surmväsinud või täiesti nagu teistsugune näeb välja. ja see on lihtsalt näide, kuidas te võite nii-öelda by the book plaani järgi kõik teha justkui treeningkava järgi, aga tegelikult iga treening on absoluutselt erinev ja te põhimõtteliselt kunagi ei tea, milline see sooritusvõime teil päriselt trennis on. see selgub ainult trennis. reaalselt, kui te teete harjutusi, kui te teete trenni. ja seega plaan on küll oluline, aga plaan peab olema väga või ütleme, ma ütlen, võiks olla, kui targasti teha, väga paindlik.
see, kuidas seda paindlikkust praktikas nagu kasutada, mida teha, kui juhtub nii, et sooritusvõime on kehvem, see ei pruugi igal harjutusel olla nii, kõiki harjutusi tuleb veel omakorda eraldi vaadata ja kõiki seeriaid ka veel eraldi. Siis selleks on erinevad strateegiad ja see on põhimõtteliselt täiesti erineva loengu materjal põhimõtteliselt, et kuidas siis pidevalt monitoorida ja reguleerida koormust. Ja nagu ma ütlesin, koormus peab aja jooksul trendina tõusma. Aga koormus ei saa olla pidevalt sama, sest kui stiimul ei muutu, siis sellest saadav treeningefekt lihtsalt hääbub. Ja arendav koormus muutub ajapikku säilitavaks. See on see, mis paljudel inimestel juhtub. Ja kui edasist arengut ei järgne, siis tihtipeale kas muudetakse treeningkava või tekib tugev demotiveeritus, võib-olla mõeldakse üldse, miks ma siin jõusaalis käin ja nii edasi, et kui see kiire arengu hurraa nii-öelda mööda on läinud, siis kas loobutakse või tehakse midagi muud ja nii edasi, et siis ongi jäädud piltlikult öeldes säilitava koormuse, ütleme, küüsi ja ei teata reeglina, mida edasi teha. Tegelikult tuleks teadlikult progresseeruda. Kui jõutrenni üldse teha, siis progresseerumise erinevad metoodikad, nendest võiks teadlik olla. Ehk saada aru, mis hetkel ja kui palju raskusi tõsta. Kas koormus suureneb? Vaata enda treeningutele otsa. Ta ei pea kiiresti suurenema, sugugi mitte. Soovitan absoluutselt vastupidist, aeglast. Aga kas ta suureneb? See on oluline küsimus. Liigne kiirustamine on probleem ennekõike liigeste seisukohast. Mäletate, erinevad koed, erinev kohanemiskiirus. Loomulikult tahaks kõike korraga. Aga kui koormus on kohe liiga suur või siis selle tõus on liiga järsk, siis see lihtsalt võib tekitada probleeme, et tõstate lihtsalt riske. Tunnetame, et kuule, õlg on natuke tunda hakanud andma või kuule, põlv nagu on valutama hakanud ja nii ja naa. Ehk ta võib hiilida niimoodi vaikselt ligi. Jällegi, peab pidevalt monitoorima. Üldiselt treeningul on näha, et sooritusvõime ei parane, et te vaatate, et ei jaksa nagu rohkem kordusi teha või kõik need progresseerumise võimalused. Teie metoodika nagu ei toimi enam, et justkui tammute koha peal või isegi hoopis langeb, jaksate aina vähem. Seega, kui sa näed ennast elukestva treenijana, mida ma loodan, et sa näed, siis mõtle korraks, kuhu sul kiiret. Nüüd, kui teil on mingisugune progressiooni mõte, mingisugune mudel, mida te jälgite, et te teate, mis hetkel te suurendate raskusi, kui palju te siis suurendate raskusi. Ühesõnaga, teil on mingisugune loogika olemas, te jälgite seda. Siis kui see progressioonimudel on lihtsalt selline, mis nõuab väga kiiret jõukasvu, siis see ongi see, mis ei ole tegelikult soovituslik. Progressioonimudel võiks olla väga rahulikku sooritusvõime tõusu nõudev. Sest jõu suurenemine ise ei ole adaptatsioon. Jõud suureneb nii-öelda morfoloogiliste ja neuraalsete adaptatsioonide tulemusel. seega tegelikult esinevad alati erinevused jõuarengu kiiruses, mida teie progressioonimudel nõuab, ja jõuarengu kiiruses, mis päriselt tänu adaptatsioonidele toimib. Et meie võime paberil mõelda ühte, aga kas meie keha sellega ka jõuab kaasa tulla, seda me ei tea. Seega, et olla selles kindlam, siis tasuks progressioonimudel võtta selline, mis on väga rahulik, ehk vaatab pidevalt nii-öelda pikka plaani, ei kiirusta. Tihti on selline tunne, nagu hoiad ennast justkui tagasi.
mida inimesed on kirjeldanud, ja see on väga okei, sest tegelikult loeb progress, mitte tingimata progressi kiirus. nii üldiselt öeldes, loomulikult on erandeid, mingi võistlus on tulemas, seal riskitakse rohkem, tippsport täiesti teine asi. kui me räägime tavalise, nimetame tavatreeningu, keskmise inimese, mille alla ma ka ennast pean, siis kus meil kiiret? kus meil kiiret? väga oluline asi, mida ma teile soovitan, on see, et omage koormusest ülevaadet. Sest see on tulemusliku treeningu eelduseks. Te peate kuidagi jutumärkides arvet pidama. see on järjepidev dokumenteerimine, mis on vajalik. tänapäeval on väga palju erinevaid rakendusi, muid lahendusi, kas või vanakooli treeningpäevik, mis iganes. dokumenteerige. see on esimene väga suur samm, sest enamus inimesi ei tee seda. Nad ei mäleta täpselt, mis nad eelmine kord tegid, kui nad harjutusi mäletavad, nad ei mäleta täpselt raskust, kui nad mäletavad raskust, nad ei mäleta kordusi. Nad võivad mõelda, et nad mäletavad, seal tekib vigu, seal läheb meelest ära ja nii edasi. ehk siis, mida süstemaatilisem te olete, mida analüütilisem te olete, seda parem on teil näha, kuidas keha koormusele reageerib. et muidu te lihtsalt kobate pimeduses. tegelikult jõu- ja lihasmassi kasvatamisele suunatud jõutreening on väga rutiinne ja korduv tegevus. kui tahta reaalselt areneda ja koormust hoida arendavas optimaalses tsoonis, mitte langeda ülekoormuse küüsi, siis see tähendab enamasti samu harjutusi, samu liikumismustreid, sarnaseid koormusi, millele lisandub see aja jooksul väike, kuid järjepidev progress. ja kuna jõutase ja töövõime kõiguvad loomulikult, sama nagu meie kehakaalgi, me ei ole iga päev täpselt ühes samas kehakaalus, isegi kui me sööksime grammi pealt sama palju toitu, sama kaloraaži, sama palju valke, süsivesikuid, rasva ja nii edasi, kõik on sama, kaal ei ole sama, ta kõigub. samamoodi meie sooritus kõigub. taastumine, uni, stress, toitumine, eelnev treening, koormus, kõik mõjutavad sooritust. ja nagu ma ütlesin, isegi see, mis ma tõin näite siin ärevuse või adrenaliini tõusu ja languse kohta. mingi hea uudis, mingi halb uudis mis muusika teil jõusaalis mängib, kui hästi see sooja tegite? ka ropendamine kuidas öelda, muudab tajutava pingutuse kergemaks näiteks. ja nii edasi, et seal on tegelikult väga palju faktoreid, aga sooritusvõime reaalselt on see, mis näitab teie arengut. ja erinevad kõikumised on tegelikult norm, mitte erand. see on normaalne. paljud on juba ühe-kahe treeningu pealt piltlikult öeldes närvis, et miks ma ei lähe edasi, ma ei jaksa, mul ei ole arengut. rahu. pikaajaline areng avaldub trendides. samamoodi nagu kehakaalu langust me vaatame näiteks kas nädala keskmistena. mis nädala keskmised teevad? üksikud kaalumised, need on andmed. Need tuleb nii-öelda ära teha. aga ei tasu jääda nendesse liiga palju kinni ja tuleks suhtuda nendesse lihtsalt nagu andmetesse ja treeningud on samamoodi, need on andmed. seetõttu näiteks ma korra ütlen, kui ma online coaching us teen, ma lihtsalt näen inimeste andmeid pidevalt muutusi, kõikumisi, ma oskan läbi selle koormust suunata. et see on pidev jälgimine, pidev monitoorimine. seega tasub endalt küsida, kas sul on koormusest ülevaade alguseks üldse. üks hetk. kuidas jõutreeningus koormuse hulka mõõta, siis kindlasti võib tekkida küsimus. jällegi, see on täiesti erinev teema, maht, intensiivsus, sagedus, tihedus, pingutusaste.
see on, ma jällegi ei jõua tänases loengus, see on nii suur teema mm,. oluline on see, et teada, et te mingil moel peate mõõtma. tavaliselt vähemasti te võiksite lugeda seeriate hulka lihasgrupi kohta nädalas. see on nagu miinimum, et näete, tuharalihastele teen 10 seeriat nädalas. seega sa pead teadma, mis harjutused sinna hulka nii-öelda lähevad, mis harjutused koormavad ennekõike tuharalihasid. siis sa peaksid vaatama, kui sagedasti sa seda teed. et näiteks sul on küll 10 seeriat, 5 tükki on esmaspäeval, 5 tükki on neljapäeval, okei okay. juba väga hea, et sa tead ka nii-öelda sagedust ja ühe treeningu doosi. ja nii edasi, ja seal on palju-palju erinevaid faktoreid, et see on täiesti erinev teema. et ma tegin eelmine aasta loengu ka intensiivsus, sagedus, maht. kes väga tahab, siis võite lihtsalt kirjutada mulle. aga kuidas juhtida koormust efektiivselt? väga tähtis punkt, mille vastu paljud inimesed eksivad, on, et aetakse liigset väsimust taga. et väsimust paremini mõista, võiks aru saada järgnevatest terminitest, et mis asi on treenitus. see on siis mingi kehaline võimekus, mis meil on saavutatud treeningu tulemusena. kui me teeme trenni, siis see põhjustab väsimust. ehk toimub ajutine kehalise võimekuse langus. trenn tegelikult ju väsitab meid, sooritusvõime väheneb. see on väga tugevalt seotudki mahu, intensiivsuse ja väsimuse resistentsusega. kui te teete trenni ja hakkate vaikselt kohanema, siis üha suurema ja suurema treeningstressiga kohanedes teie väsimusresistentsus tõuseb. see ongi see põhimõte, miks edasi jõudnud taluvad suuremat koormust kui algajad. ja väsimus, mida paljud nii-öelda taga ajavad, et oh, ma olin nii väsinud, täna oli raske trenn, siis väsimus tegelikult on lihtsalt kaasnevus. ja suurem väsimus ei tähenda suuremat stiimulit, absoluutselt mitte. ja mis siis sooritusvõime on? piltlikult öeldes treenitus miinus väsimus, et kui vaadata korra üks hetk, jah, pildi pealt ühe treeningu mõju siis treenitusele ja sooritusvõimele, et siin on väga hästi näha, et enne trenni on teie treenitus mingil kindlal tasemel. peale trenni tegelikult teie treenitus tõuseb, aga see on väsimuse poolt piltlikult öeldes peidetud. ehk kuulus ütlus, tuntud ütlus, väsimus peidab treenituse. see vastab täiesti tõele, et kui te vaatate, väsimus peaks olema nüüd see valge tulp, siis must tulp on kõrgem, aga valge tulp on keskel ka kõrgem, ehk siis treenitus on suurem, väsimus on suurem, aga sooritusvõime, mis on see hall osa, on väiksem. ja peale taastumist on nii treenitus kui sooritusvõime uuel tasemel. ehk siis see on põhiline nii-öelda näitlik mudel, mida me peaksime treeningust soovima. seega väsimust tegelikult tuleks teadlikult manageerida. kuidas ja mida siis teada selle kohta? väga oluline, enne tasuks teada, siis me saame paremini mõista, et suutlikkuseni seered on suuremat väsimust põhjustavad. kui te teete rohkem trennis seereid või te teete näiteks kõik seeriad suutlikkuseni, siis te saate vähem seereid teha. Versus inimene või siis versus teie ise, kui te teeksite seeriad varuga. ka isegi üks kordus varusse jättes on juba märkimisväärselt vähem neuromuskulaarset väsimust kui siis täiesti suutlikkuseni ehk siis nii-öelda piirajasse viidud seeria. jah, suutlikkust defineeritakse erinevaid, on väga mitmeid definitsioone, aga laias laastus praegu lihtsustatult öeldes vahet ei ole. enam-vähem mõistate, mis on suutlikkus, et piltlikult öeldes jääte kangi alla, eks. surute kangi, enam ei jõua, jääte kangi alla. suutlikkus. sellised seeriad
ei ole arenguks lihasmassi seisukohalt ega jõuarengu seisukohalt vajalikud. Nad põhjustavad liiga palju väsimust ehk stiimuli ja väsimuse suhe ei ole hea. ehk see on esimene asi, millele otsa vaadake enda treeningu puhul. kas ma äkki pingutan liiga palju? lihtsalt pingutan liiga palju, sellel ei ole vajadust. jällegi, suutlikkuseni seeriaid võib teha, aga millega peate arvestama, on see, et siis te saate teha vähem seeriaid nii trenni või nädala lõikes, ükskõik mis perioodi me vaatame. kui te võtate klassikaline Dorian Yates, Mike Mentzer, nii-öelda piltlikult öeldes paar seeriat harjutuse kohta, aga kõik olid nii-öelda all out ja isegi erinevate erimeetoditega veel seeriaid pikendati, eks ju, seal forsseeritud kordused ja nii edasi ja nii edasi, siis selline seeria on väga väsitav põhjust, väga palju väsimust põhjustab. selliseid seeriaid ei saa 20-30 seeriat nädalas teha. me räägime ühest lihasest veel ja mõelge, teil on terve keha, eks, kui te treenite tervet keha, et see on liig, see on liig. ehk siis vaadake oma seeriate pingutusaste läbi. samas, kui me liiga lahjalt pingutame, siis stiimul on lahja ja lahja stiimul võrdub lahja tulemus. ehk kui me vaatame seda alumist pilti, siis me peame tegelikult pingutama nii palju ehk viima seeria suutlikkusele piisavalt lähedale, et aktiveerida siis kõige suuremat kasvupotentsiaali omavad lihaskihud. nagu seal pildi peal on näha, need ülemised kihud. seega pingutus on oluline, me peame suutlikkusele lähemale minema. et kui öelda üldise reeglina, siis mida suutlikkusemale lähedal on seeria, seda arendavam ta lihasmassi seisukohast on. kui me vaatame lihtsalt ühte seeriat, kui te jaksaksite 10, te teete 8 või 9, see on arendavam kui see, et te teeksite 5 või 6. see on selge, pingutus on oluline. aga kui te teeksite kogu aeg 10-10, 10-10, siis see ei ole vajalik. ja põhiline nii-öelda mure või tegur, mis seda taastumist pikendab või millega me arvestama peame, on lihaskahjustus. ja nüüd, kui te vaatate oma treeningutele otsa, oma treeningkavale otsa, siis vaadake seal olevaid harjutusi. kas need on suurema liigutusulatusega, et väga palju sellist venitust hõlmavad või mitte. näiteks võtame Rumeenia jõutõmme, kui te teete korralikult väga suure liikuvusulatusega puusast. tunnete võib-olla venitust väga reites. nüüd mõelge seda võrdluses puusatõstega, kus puusatõstel kõige suurem koormus on lihase lühenenud asendis tuharalihaste vaatest, siis üks-ühele, kui kõik muu on võrdne, siis puusatõsteid tõenäoliselt suudate nädalas rohkem teha, suudaksite ja taastuksite sellest kiiremini. rõhutan, kui kõik muu oleks võrdne. sama pingutus, sama intensiivsus raskuse näol, kõik muu on võrdne. ehk siis, kui harjutusel on suurem liigutusulatus või suurem venitus, siis need põhjustavad rohkem lihaskahjustust. jällegi, kui kõik muu on võrdne, siis suurem raskus põhjustab rohkem kui kergem. rohkem seeriaid põhjustab rohkem kui vähem seeriaid. see on ilmselge, kui teete 4 seeriat harjutust, see põhjustab rohkem lihaskahjustust kui 2 seeriat. 80 kiloga 10 kordust põhjustab rohkem kui 70 kiloga 10 kordust. rohkem kordusi põhjustab rohkem lihaskahjustust kui vähem. tegite 80-ga 10, on rohkem lihaskahjustust kui 80-ga 5 kordust. jälle see, mis ma rääkisin, suutlikkus oli lähedus. pikem kontraktsiooni aeg versus lühem. no jällegi, siin ongi, kui te teete
harjutust, kus üks kordus kestab kauem, ongi, ütleme, suurema liikuvusulatusega, aeglasema tempoga ja nii edasi ja nii edasi, et selle kontraktsiooni aja alla võib hästi palju erinevaid asju panna, aga jällegi, mida pikem see on, seda rohkem lihaskahjustust see põhjustab. ja veel eriti, mida nagu ei soovita rakendada, on erinevad erimeetodid, nagu näiteks sunnitud kordused või midagi sellist, et tavalised sirged seeriad on väga, väga mõistlik ja tark valik, et siin ei pea äh, lihasmassi seisukohast mingeid muid meetodeid tegelikult üldse kasutamagi. on loomulikult erijuhtumeid, palju on, vähe on aega ja tahad rohkem mahtu väiksema ajaühiku sisse mahutada ja nii edasi, nii et kõik on jälle täiesti erinev jutt, aga summa summarum täiesti tavalised sirged seeriad on väga-väga okei, kui jäädagi ainult nende juurde. nii, seda vaatasime, siis kasutan seda pilti ühest uuringust, mis on küll nii-öelda eakate peal põhimõtteliselt toodud välja näitlikult see, et kuidas rohkem lihaskahjustust ja väsimust siis pikendab taastumisaega, aga põhimõtteliselt sellesama asja saab üle kanda ka just sellele eelnevale jutule, et kui te kasutate liiga palju seeriaid, liiga palju erimeetodeid, liiga palju mm, kõik eelnev, mis ma seal välja tõin, siis see lihtsalt pikendab teie taastumisaega. ehk see on see, millega siis koormuse doseerimisel tuleb arvestada, kui te tahate väga, kuidas ma siis nimetan, ütleme ühe sõnaga siis nagu väga intensiivselt treenida, siis te peate arvestama sellega, et peate tegema vähem seeriaid või siis ka suurema sagedusega ja no ühesõnaga, te ei saa teha sama palju kui siis, kui te ei kasutaks neid või ei treeniks jutumärkides nii intensiivselt. ehk nüüd te näete, kui multifaktoriaalne see tegelikult see teema on. ehk siis soovitus teile, ärge ajage liigset lihaskahjustust taga. see ei ole korrelatsioonis lihaskasvuga. millega ta on seotud, on lihasvalulikkus. jällegi, mitte üks-ühele, aga eriti algajatel, eriti kui sul on olnud mingisugune treeningpaus ja nii edasi, siis seda rohkem. teaduslik nimetus TOMS, mis siis käib siis treeningujärgse lihasvalulikkuse kohta, ei ole lihasmassi kasvuks vaja. selles esineb suur variatiivsus inimeste vahel, see võib ka inimeste puhul äh, ühe ja erinevate lihasgruppide puhul olla, näiteks mingid lihased jäävad väga valulikuks, mingid lihased ei jää üldse. ja üleüldse subjektiivne valulikkuse hindamine pole tegelikult usaldusväärseks mõõdikuks taastumise hindamisel, et seda valulikkust, mida me tajume tegelikult subjektiivselt, saab tegelikult piltlikult öeldes mõjutada ja peita, ilma et tegelikult taastumist kuidagi muutes. et näiteks lühiajaliselt venitamine võib aidata, sellised saun ja noh, erinevad strateegiad, võtate valuvaigisteid, mis iganes, et seda subjektiivset tunnet saab mõjutada. see lihasvalulikkus, mida paljud taga ajavad, võib mõjuda lihaskasvule mitte soodsalt ka läbi jõu vähenemise, et kui teil on lihased väga valusad, siis on väga raske sama kvaliteetselt tehnilisele sooritusele keskenduda või sama motiveeritust hoida ja nii edasi, nii edasi. ühesõnaga, ta võib mõjutada. ja mida veel lihaskahjustus teeb, ta põhjustab raku tasemel nii-öelda paistetust läbi siis rakusisese veepeetuse. ehk see on ka, miks ma olen kohanud palju inimesi, kes nüüd alustavad trenni, on mõned treeningud teinud, siis nad ütlevad, eriti siin on naisterahvad, kes on seda teinud, et ma justkui olen nagu kuidagi suurem või isegi kaal võib-olla natuke tõusnud, aga sellel on nagu
palju muid faktoreid ka, et kaal ei sõltu ainult sellest loomulikult, aga põhimõtteliselt jah, et algajatel seda lihaskahjustust on lihtsalt palju rohkem kui edasijõudnutel, kes kogu aeg trenni teevad, kes on rohkem kohanenud ja, ja sellega tasub arvestada. ja kui vaadata sellist üldist mõjutajat, mis siis meie väsimust ja sooritusvõimet mõjutavad, siis põhiline, mis see kõik, millest kõige kauem see taastumine aega võtab, ongi, kui te vaatate seda rohelist, tumerohelist joont, siis lihaskahjustus. nii kui tihtipeale räägitakse närvisüsteemist, eks tsentraalsed ja perifeersed faktorid, siis need on väga lühiajalised pärast jõutrenni, et need taastuvad päris kiiresti. aga jah, et lihaskahjustus on üks tugevaid faktoreid, millega tuleb siis koormuse doseerimisel arvestada. ja nagu ma ütlesin, siis algajatel on alguses lihaskahjustust oluliselt rohkem kui edasijõudnutel ja valgusüntees on ka alguses orienteeritud rohkem nii-öelda parandusele kui siis uue nii-öelda koemassi suurendamisele, et alguses selline lihaspaistetus on suurem, see ei ole tegelik lihashüpertroofia, aga te käite trennis, siis nagu ma ütlesin, keha kohaneb ja siis mingi aja pärast reaalne mõõdetav lihashüpertroofia kujuneb välja ja te hakkate nägema piltlikult öeldes tulemusi, kui me nüüd lihasmassist räägime. ja siin ongi näha, et kui on palju lihaskahjustust, siis see ei ole võrdeline nii-öelda lihasmassi kasvuga. ja nagu ma siin korduvalt juba öelnud olen, areng sõltub väga paljudest erinevatest teguritest. väga tahaks teile öelda, et tee vot nii ja ongi korras ja arenete, aga kui vaatame korraks tervet seda suurt pilti, mis seda mõjutab, siis harjutuste valik ja tehnika. kas see on spetsiifiline? kas suurim stiimul harjutusel läheb soovitud lihastele? kas te limiteeriva faktoriga arvestate, et igal harjutusel on mingi limiteeriv faktor, mille tõttu teie sooritusvõime või mille tõttu teie seeria nii-öelda läbi saab? kas see on näiteks teete jällegi jõutõmmet, Rumeenia jõutõmmet, siis tegelikult te haarde tõttu ei jõua enam seeriat jätkata, siis tegelikult võib-olla teie tuharalihased, hamstringid jaksaksid veel ja tõenäoliselt jaksavadki veel, aga limiteerivaks faktoriks on hoopis miski muu. kas välimine ja sisemine stabiilsus harjutustel on nii-öelda optimaalne? jälle, lahti ei jõua seletada, mida see täpselt tähendab, aga jällegi üks faktor, millega arvestada. kas teie harjutuste tehnika on standardiseeritud? kas kõik kordused on sarnased, on nad erinevad? Te teate, mis muutusi te nii-öelda näha tahate tehnikas ja mis muutusi te näha ei taha tehnikas. et see nüüd tugevalt väsimusega seotud jälle. harjutuste järjekord, kas see on teil pidevalt muutuv, kas prioriteedid on ees, on teil üldse mingi süsteem seal? puhkepauside pikkus, kas te puhkate piisavalt? liiga lühikesed pausid, jõudlus kannatab, te ei taastu ära järgmiseks seeriaks, sooritusvõime kannatab, pikas perspektiivis võib hakata mõjutama ka lihashüpertroofiat. see on jälle pikem jutt, puhkepauside teema, aga jälle, see mõjutab. kas need on kuidagi standardiseeritud või on täiesti suvalised? siis kaugussuutlikkusest, erinevad terminid, RIR, RTF, noh, RP on subjektiivne hinnang, kui raske oli seeria. kas oled endale selgeks teinud, millega on tegu?
kas sa oskad seda baastasemel kasutada? kas tead, mis on piisav, mis on liigne, kas sa hindad seda iga treening, iga harjutus, iga seeria puhul? kolm suurt: intensiivsus, sagedus, maht. väga tihedalt omavahel seotud, väga tugevas seoses. kas need kõik kokku pakuvad arendavat optimaalset koormust? progressioon, kas sa omad mingit metoodikat ja süsteemi, nagu ma rääkisin, millal suurendad raskusi, millal kordusi, kui palju suurendad ja nii edasi. kas sul on süsteem, kas sa tead, mida sa teed? millest rääkisin, uni. jällegi, kas on piisav, kas on kvaliteetne, kas on ühtlase biorütmiga, lähed samal kellaajal magama või üks päev kell 10, teine päev öösel kell 2, kas kõik on väga kaootiline, mõjutab stressitase, kas sa tegeled selle manageerimisega? nüüd sa tead vähemasti, kui palju see mõjutab tegelikult sinu treeninguid. kas sul on selleks aktiivsed, passiivsed strateegiad, kuidas stressiga toime tulla? toitumine, jällegi piisav kaloraaž, valgud, biorütm. sööd üks kord päevas, järgmine päev 4 korda päevas, siis 5 korda päevas, 2 korda päevas. kas kõik on väga kaootiline? koormuse mõõtmine, kas sa üldse mõõdad kuidagi? kuidas sa mõõdad? kas sa tead, mida sa jälgid, kas sa analüüsid, mida sa selle infoga peale hakkad? kas sul on, mida teen, kui strateegiad? autoregulatsioon on teema, mida ma ei jõua puudutada praegu. see on nüüd ülioluline termin koormuse juhtimise seisukohast, aga lihtsalt ma ei jõua seda täna rääkida. see ongi näiteks, mis ma tõin siin ärevuse näite, et lähete trenni ja näed, juhtub nii või naa või mingil põhjusel teil ei ole jõudu, sooritusvõime on kehvem, see ei pruugi üldse olla nii-öelda selle ärevusega seotud, vaid üldises mõttes enesetunne on hea, kõik on hea, lähete, eelmine kord tegite 100 kiloga 10 kordust, nüüd jõuate 7. mis toimub? et ühesõnaga, mida ma teen, kui strateegiad peaksid olema tagataskus? plaan A, plaan B, plaan C. kas te teete kergema koormusega nädalaid või trenne? kas te teate, kas teie nii-öelda deload, niisugune populaarne sõna, on reaktiivne ja või proaktiivne? Deload'i kohta lühidalt ütlen, uuringuid ülivähe. üks konkreetne uuring leidis, kus tehti, ma täpselt nädalaid ei mäleta, et noh, nagu ma toon lihtsalt näite, nagu tehakse, et teed 8 nädalat trenni või 12 nädalat trenni ja siis teed ühe kergema nädala näiteks. ehk siis seda nimetatakse proaktiivne deloading, ehk siis sa mõtled ette, millal sa teed, nimetame siis puhkenädala, kõige lihtsam nii aru saada. siis sellest ei olnud kasu ei jõu ega lihasmassi arengu seisukohast. ehk siis, kas proaktiivne deload on vajalik või mitte, siis selle kohta on ülivähe uuringuid ja üks küsitlus siis võistlejatel, kus loomulikult enamus kõik kasutab seda mingis vormis. see on väga levinud ja keegi põhimõtteliselt ei keela seda teha, ega su tulemused otseselt sellest eriti pikas perspektiivis ei halvene. ja kui sa täpselt ei teagi, kuidas oma koormust juhtida, siis ja su treeningud on tõesti rasked ja ütleme, nimetame siis nii, et sa kõnnid piiri peal, siis sellised asjad on väga mõistlikud. Neid on raske öelda seda, kas teha iga 4 nädala tagant, 8 nädala tagant, seda on väga raske öelda, see kõik sõltub üldisest pildist. aga mis ma saan soovitada, et kui pelgad ja paremini ei tea, siis võid kasutada neid. mis sellel nädalal siis teha, see on jälle täiesti erinev jutt. aga minu üldine soovitus on kasutada reaktiivset deloading ut ehk siis reageerida vastavalt olukorrale, millest ma näite juba tõin. et eelmine trenn jaksasid 100-ga 10 kordust, nüüd lähed, jõuad 100-ga 7. mis toimub? kui kõik oleks hästi, siis sooritusvõime oleks ju pidanud tõusma, eks ju. aga kui kordused on nii palju kukkunud ja seal on mingid põhjused, siis tegelikult nii-öelda reaktiivne deloading antud olukorras võib olla väga põhjendatud. kuidas on suhtumine, motiveeritus, mindset, harjumused?
kui te mõtlete kõikide nende asjade peale ja igalt poolt saate võib-olla protsendi paremaks, 0,5% paremaks, 2% paremaks, siis te võite ette kujutada, kui palju efektiivsemaks teie treening läheb. seega enne, äh, ennekõike tasub nagu kriitiliselt või siis nii-öelda enda otsa vaadata, enda treeningplaani, enda elustiili, enda teadmiste, kõige selle otsa vaadata ja mõelda, et sest kui arengut ei ole, siis kuskil on midagi paigast ära ja see ei pruugi olla lihtsalt üks asi, et võib-olla siit natuke, sealt natuke. nagu ma ütlesin, saad protsendi-paar kuskilt paremaks, suur asi. üks on kindel, alusta rahulikult ja ära kiirusta. FOMO on väga reaalne fenomen, mida ma nagu näen, ehk siis fear of missing out, et äkki kui ma ei tee nii palju, siis ma ei saa nii palju arengut või teised arenevad kiiremini või mis iganes, et parem on joosta väikeste sammudega õiges suunas kui kiiresti ja vales suunas. alati vaata, minu soovitus on pikka mängu. tee asjad endale selgeks, lähene rahulikult, saa põhjalikult aru, rahulikult ja sujuvalt teostused ja saad kiired tulemused. ära kiirusta, ära tee pinnapealselt, umbmääraselt. Nagu USA Navy Seals mantra kõlab, et slow is smooth, smooth is fast. nii ütleks ma ka koormuse juhtimise kohta. kui ma küsisin mingi hetk Instagramis, mitu seeriat sa ühes trennis ühte harjutust teed, siis 225 inimesest 95% vastas 3-4 seeriat. nüüd, mida ma soovitan, enne kui sa plaanid seeriate kvantiteeti tõsta, veendu, et teed olemasolevaid kvaliteetselt. alati on lihtne teha rohkem, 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 tõsta mahtu, tõsta mahtu. kui sul on võimalus ühe seeria efektiivsust tõsta, siis sellest on rohkem võita kui ebaefektiivsest suuremahulisest lahmimisest. sest ühest trennist saadav lihaskasvu stiimul ei ole lõputu. seega võimekus teha rohkem ei garanteeri paremat tulemust. kui see nii oleks, siis ma tean inimesi, kes oleks 6 tundi järjest jõusaalis. kui rohkem annaks paremad tulemused, siis me teeks rohkem. see ei ole alati nii üks-ühele seoses. kuigi keskmiselt uuringute võtmes 12 seiret nädalas annab rohkem lihasmassi kui 6 seiret nädalas. keskmiste keskmine meeletu hunnikute uuringute põhjal rohkem on parem. kui niimoodi ühe lausega öelda, jah. aga nagu ma ütlesin, rohkem kelle jaoks see 6 on palju, kelle jaoks 12 on palju, kõik me oleme erinevad. mis ma soovitan, mõtle koormusest samal viisil, nagu sa mõtled kaloraažist. nüüd toitumisest lähtuvalt, suurem defitsiit võib viia suurema rasvakaotuseni. ja samamoodi rohkem koormust võib viia kiirema arenguni. sa tead, et kui sa lähed 1000 kalorit defitsiiti, siis sa kaotad kaalu kiiremini kui 500 kalorit defitsiiti. ja nagu ma ütlesin, 12 tugevat seeriat nädalas paberil viib kiirema arenguni kui 6 seeriat. Need võivad faktidena olla õiged. aga kas peab minema 1000 kalorisse defitsiiti või kas peab tegema 12 seeriat easgrupile? see seeriate arv on lihtsalt näitlik praegu. Te võite ükskõik mis numbri sinna selles mõttes panna. küsime, miks, mis on eesmärk, kas ma tulen toime, kas ma taastun ära, kuidas mul on enestumine ja nii edasi, nii edasi. kus mul on kiiret? äkki ei peaks defitsiiti suurendama, vaid vaatama järjepidevust, enesetunnet, toiduvalikuid ja üldist progressi. kui kõik on hästi, siis miks minna suuremasse defitsiiti? küsimus ei ole selles, kas sa suudad rohkem teha, vaid kas sa peaks ja kas aeg on õige. selles mõttes, et kas sa oled sellel tasemel ja kas sa päriselt vajad seda. paljud tahavad lihtsalt teha rohkem, kuigi nendele arendav koormus oleks oluliselt väiksem, kui nad tegelikult teha tahaks. eriti algajatel. stiimul ei pea üldse suur olema. treening ei ole või nii-öelda areng ei ole sprint, see on pikaajaline protsess.
mida kannatlikum oled, mida pikemat perspektiivi vaatad, seda paremad ja kestvamad on tulemused. nagu ma ütlesin, liiga järsk koormuse tõus ei lõpe tavaliselt hästi. kuigi arenguks on järk-järguline koormuse suurendamine vältimatu, kuid tervise säilitamiseks on sama oluline mitte kiirustada. lihtsalt raske treeningkava koostamine ei nõua erilist tarkust. tarkus seisneb selles, et teha kava, mis on piisavalt paindlik, mis arvestab erinevate faktoritega, mis arendab järjepidevalt ja säästab keha ehk on tervislik. ehk kokkuvõtvalt, kui öelda, koormus peab olema ennekõike piisav, teiseks ta peab olema piisavalt spetsiifiline. nagu öeldud, kui stiimulid on liiga variatiivsed ja treeningssihte on palju erinevaid, ehk te mängite iga päev erinevat pilli, siis progress on ühes kindlas suunas aeglane või olematu. ja treeningkavas ei pea kõikidele lihasgruppidele andma kogu aeg võrdset koormust ja võrdset mahtu ja nii edasi. ehk lihastasakaal on oluline ja nii edasi. ma saan aru sellest, aga see ei pea nii olema, absoluutselt. periooditi võib täiesti variatiivsust vähendada ja pannes rõhu konkreetsetele treeningsihtidele. võtategi fookusesse tuharalihased, kuna väsimus on ikkagi mitte ainult lokaalne, vaid ka üldine, nii-öelda süsteemne väsimus on ka faktor, siis ja te tahate tuharalihastele teha näiteks, ma ei tea, 20-25 seeriat nädalas, toon lihtsalt näite, siis ei saa kõiki lihasgruppe sama palju teha. Te olete 3-4 tundi siis jõusaalis, ehk noh, isegi kui seda saaks teha, siis enamus teadusuuringutes, kus kasutatakse väga suuri mahte, esiteks nad on lühiajalised, 6, 8, 12 nädalat, siis see lihasgrupp, mis saab väga suure seirete arvu nädalas, on väga prioriteetne ja teised kõik on tagaplaanil. ehk päriselus tegelikult ei treenita nii, et kujutage ette, te võtate ainult ühe lihasgrupi. kindlasti keegi kuskil on, kes käib ainult rinnalihasid ja biitsepseid treenimas näiteks. et ta mitte midagi muud ei puutu. ja siis te saate nagu rohkem teha. koormus ei pea olema maksimaalne, see peab aja jooksul trendina tõusma. see on arenguks hädavajalik. progress ei pea juhtuma absoluutselt iga treeningi, igas harjutuses kogu aeg. see on jälle, mille peale tihti nii-öelda mõeldakse kohe, et oi-oi, mis nüüd juhtus, kas peab hakkama kava muutma rahu. koormust võiks mõõta ja analüüsida, nagu ma ütlesin. enamik ei mõõda, lihtsalt teeb trenni. väsimust ei pea taga ajama, seda peab manageerima. ja siis kasutama erinevaid autoregulatsiooni strateegiaid. ehk plaan A, plaan B, plaan C. mis juhtub, mida ma teen siis? nii väga hästi sobivad tänase juurde ka minu eelmise aasta loengud. just need 3 tükki, et kes soovib, lihtsalt kirjutage mulle. sest noh, nagu ma ütlesin, nii paljudest punktidest seal oleks võinud eraldi veel loengu teha, et see on nii multifaktoriaalne teema, see koormuse teema. ja võib-olla kindlasti tahaks veel autoregulatsioonist eraldi täiesti rääkida, et mida teha siis, kui. see on väga nii-öelda edasi jõudnud teema mõnes mõttes, aga samas tegelikult ei ole, et igal inimesel, kuidas öelda, iga treening on selline, mida sa täpselt ei tea, mis seal juhtub. et selline, mis siis, kui strateegia peaks olema, võiks olla vähemasti alati olemas. ja samuti on jõutreening hästi, eks ju, individuaalne, nagu ma olen juba maininud siin mitu korda. individuaalselt väga paljud faktorid loevad, siis ma mõtlen teha ka individuaalsuse, individuaalsuse jõutreeningus sellise loengu, kus nagu seda natukene lahti rääkida. aga jah, praegu mm, tänaseks lõpetan.
kui teil on küsimusi, siis kuulan hea meelega ja õhtul saadan kõigile juba järelevaatamiseks loengu. nii et vaadake mingi aeg postkasti ja saate võib-olla uuesti vaadata, mõelda kaasa ja võib-olla tekib teil küsimusi ja kindlasti võite mulle saata ka soovitusi, mida te tahaksite, mis teemal te tahaksite veel kuulata jõutreeningu kontekstis, ennekõike lihasmassi kasvatamine, jõuareng, siis oleks hea kuulata ka teie soove ja arvamusi. nii, vaatame korra, kas on mingid küsimused. Te võite chati kirjutada, kui teil on mingeid küsimusi. kui põhiala on jalgratas, siis kas jõutreening peaks toimuma pigem enne põhialatreeningut või pärast? kas siin on nüüd mõeldud niimoodi ühes treeningus või nagu ühe treeninguna, et nagu järjest tehtuna või samal päeval hommik-õhtu mm,? ütleme niimoodi, et kas see jõutreening on kogu aeg nagu kavas pidevalt piltlikult öeldes aasta läbi või on see mingi periood, kus see on seatud nagu fookusesse, siis ma teeksin selle hommikul teeks jõutreeningu värskemana, ehk tegelikult seal talvel see, nagu ma loen, küsimus on siis, et kas samal päeval hommik-õhtu, 3 korda nädalas talvel, 1 kord nädalas suvel, et mina teeksin jõutreeningu hommikul mm, värskena. eks see on siis, sellel hetkel on see justkui prioriteediks. ta võib mingis kontekstis olla teistmoodi, kus see jõutreening võtab nii-öelda säilitava iseloomu, kus me kasutamegi säilitavat koormust, me ei taha selles jõutreeningus otseselt areneda. me tahamegi näiteks hoida enda võimekust, et ma jaksan 100 kiloga 5 kükki teha, siis kui ta on säilitava iseloomuga, siis ta võib olla nii-öelda teisena. ehk sa tead, et see ei ole arendav treening, arendav jõutreening. ehk siin on jälle neid nüansse on paraku palju. mis siin veel küsitakse? ja CrossFiti kohta, aeroobne ja jõud koos, on see siis keha segadusse ajav treening, ise ei harrasta, aga kuidas arvad? jaa, tegelikult on, et see on selline hübriidtreening, et ta ei ole üks, ei ole ta teine, et kuidas ma ütlen, kulturistidel on suurem lihasmass, jooksjatel on parem vastupidavus, see on ta ongi hübriid ja tegelikult, kui sellist hübriidkujul tahta nagu ennast arendada, siis mina ei teeks niimoodi, nagu CrossFitis tehakse, vaid teekski jõutreening on eraldi, aeroobne treening on eraldi, nagu ma siin ka rääkisin, kas eraldi päevadel, hommik-õhtu, mis iganes variandid. ehk ta on rohkem selline, seal on muideks väga raske on ka tegelikult praktikas väga efektiivselt progressi mõõta ja nii edasi, et ta on kindlasti väga fun, väga lõbus, meelelahutuslik, raske pingutuse mõttes näiteks ja nii edasi, aga kui puhtalt paberile panna, et siis ta on jah, rohkem kehasegadust sajav, kasutades sinu väljendit, kui siis nii-öelda eraldi tehes. siis järgmine küsimus, mida sa arvad supersettidest üla- ja alakeha vaheldumisi 1 minut pausi vahele? Esimesena töötav lihas saab piisavalt puhata, aga närvisüsteemi üldine väsimus kuhjub rohkem. ja selline üla- ja alakeha vaheldumisi teha on väga okei. mida ma ei teeks nii lühikeste pausidega. täpselt nii, et väsimus kuhjub. ma teeks nagu nimetame siis jah, tavaline klassikaline paigaltreeningu meetod, näiteks toon näite, esimene harjutus on ülakeha harjutus, teen sellel seered ära. teiseks teen, mis ma nüüd ütlesin, üla- või alakeha, ühesõnaga vaheldumisi, aga pausid oleksid klassikalised sellisel kujul oleks nagu mõttekam, sest lühike paus või sa võid seda supersetiks nimetada või mitte, siis tegelikult jõudlus kannatab, ikkagi kannatab.
nii-öelda üks-ühele võrdluses kannatab. sellel on oma koht, aga jällegi siin pigem on jälle eraldi kontekst, mitte selline üldine. nii, järgmine küsimus. kui ma trennis tunnen, et ma pole taastunud ning jõudlus on väiksem, siis kas teha seeria sama raskusega, aga vähem kordusi seerias või vähendada raskust ja teha seeria täis? väga hea, see on selline hea nüüd juba autoregulatsiooni kohta küsimus, et üks asi on tunne, et ma ei ole taastunud. See on esimene asi, mis ma ütleks, et see subjektiivne tunne võib olla petlik, võib olla väga hea enesetunne, aga me jaksame päriselt vähem ja vastupidi, me võime tunda, et no me ei ole taastunud, täna ei tule siit midagi ja hakkad tegema, nagu ma ütlesin, mäletate, 100 kiloga jõuad 10 ja siis vaatad, jõuad 100-ga 12 ja sama suur varu on, ütleme siis, et RPE on, ütleme, sama suur pingutusaste. mis asja? ehk see tunne, subjektiivne tunne ja päris sooritus ei lähe alati kokku. siis õige autoregulatsioon käib tegelikult soorituse järgi. aga jah, selline, kui sa nüüd päriselt teed vähem, ütleme, jaksadki 100-ga 7 teha, siis seal on väga palju erinevaid variante. Äh, põhimõtteliselt võib vähendada raskust, teha seire täis, nagu sa kirjeldad. aga võib ka nii teha, et sa rohkem ei teegi seda harjutust seereid, näiteks. et sellega sa juba põhimõtteliselt hoiad väsimuse kontrolli all. kui sa nüüd vähendad raskust ja teed rohkem kordusi, siis tegelikult sa ei vähenda väsimust. sa teed lihtsalt väiksema raskusega, teed sama pingutust nõudva seeria ja tegelikult pikemad seeriad nõuavad isegi või võtavad rohkem aega taastumiseks kui lühemad seeriad. ehk siis jällegi, see on natuke sõltub konkreetsest kontekstist, aga kui päriselt sooritusvõime on nii palju kehvem, jõudlus on kehvem, siis sa ei pea nii palju seeriaid üldse tegemagi, sa võidki selle harjutusega öelda nii that's it ja lasedki kehal puhata ja lähed edasi. Rumeenia jõutõmme, sinna järgi kohe triitsepsi surumine. ja võib teha ma lihtsalt ütlen, et kui sa pikem puhkepaus oleks, siis sa jaksaksid rohkem kordusi teha. nii edasi, et kui harjutus on juba selline, millel on kardiovaskulaarne nõudlus väga suur, näiteks ma ei tea muidugi, palju sa kordusi teed Rumeenia jõutõmbel, siis kui ikkagi pulss on üleval ja nii edasi, siis ja laktaat on ka üleval, siis ja kohe sinna järgi teed teise harjutuse, siis see võib olla täiesti teine lihasgrupp, aga ma ütlen veel, et väsimus ei ole ainult lokaalne. et ta ei ole ainult lokaalne, et sa teed vähem kordusi, et puhkus jõutrennis on hea asi. puhake seirete vahel, taastuge. veel küsimus Rumeenia jõutõmme, tuhar kannatab raskustega, ühel hetkel käed ei jaksa hoida. ei, seal küsimus on, kas vahetada harjutus välja või vähendada veidi raskust. ei, seal tuleks kasutada käerihmasid või erinevat tehnikat, kuidas kangi hoida. kindlasti mitte, et käerihmadega, spetsiaalsete rihmadega treenimine nendes harjutustes on pigem tarkuse näitaja. või paljud ütlevad, et nende filosoofiaga see kokku ei lähe, et käed peavad olema ikka nii tugevad, et jõudma kõike kanda. ei, seal on ükskõik, mis tasemest me räägime, lõpuks on haare limiteerimaks faktoriks. kas sa teed seda 40 kiloga või 200 kiloga, mees või naine, vahet ei ole, naistel geneetiliselt on juba haare palju nõrgem kui meestel, aga vahet ei ole, et see on selline harjutus, kus kang piltlikult öeldes püsib kogu aeg õhus, te peate kogu aeg hoidma seda. hakka kasutama rihmasid, spetsiaalseid käerihmasid. kõndimine peale trenni on kardio. see on nüüd definitsiooni küsimus, et mida me loeme kardioks. tegelikult kõndimine ei nõua erinevaid eriti kohastumisi meilt, et selline tavaline jalutamine, kõndimine, ei, see on jumala okei, et ma soovitangi iga päev jalutada, et seal ei ole vahet, et ja hästi just see, et sa teed selle peale jõutrenni. et küsimus oli, et kas kõndimine peale trenni on kardio. et see vist ei lähe aeroobse treeningu alla ja on ok peale jõutrenni. jah, see on väga okei.
kõndimine, tavaline jalutamine, see ei nõua sult kohastumisi, kui me ei räägi just siin mingi 8-tunnistest matkadest ja nii edasi, mida sa praegu silmas ei pea. minu jaoks on segane, kui palju siis jõusaalis pingutama peab. mitu kordust peaks varuks jätma? kui tihti teha suutlikkuseni ja kas üldse? kas enne tööseeriat peaks peas paigas olema, mitu kordust teen või seda peaks otsustama tegemise käigus? väga head küsimused. Põhimõtteliselt, kui me räägime lihasmassi kasvust, siis võiks jätta 2 või 1 kordust varuks, kui nii-öelda üldiselt peaks vastama, siis see seeria on väga hea stiimuli ja väsimuse suhtega. mitte suutlikkuseni, aga lähedale sellele. jaksaksid 10, aga teed 8 või 9. et natukene jääb varu. see tagab ka selle, et sul tehnika on parem ja sa ei lähe liiga piirajasse, eks. kui tihti teha suutlikkuseni ja kas üldse? Ei pea üldse tegelikult tegema suutlikkuseni, ja kui sa näiteks käid 2 korda nädalas, käid jõusaalis ja sul on taastumine, elustiil, kõik on tipp-topp, siis põhimõtteliselt eeldades, et sa ei tee ülipalju seeriaid, siis isegi kui sa teed kõik seeriad suutlikkuseni, sa taastud ära. kui sa käid 1 kord nädalas jõusaalis, põhimõtteliselt ka kõik seeriad suutlikkuseni teha paberi peal ja sa taastud ära. nüüd, kas sul on väga mõnus seda teha ja kas seda tasub teha, see on teine küsimus, aga sa taastud ära. suure tõenäosusega taastud ära. kui sul on 3 trenni nädalas, 4 trenni nädalas, see on nüüd jälle see koormuse juhtimise küsimus, et siis ma ei teeks. mida rohkem sul on seeriaid, mida rohkem sul on treeninguid nädalas, mida kvaliteetsemad on ja nii edasi, seda rohkem sa pead selle suutlikkuseni minekuga arvestama ja see ongi nüüd see üks väga tähtis punkt, kus mina soovitan, et esialgu mitte viia. algajad muidugi ei suuda seda hinnata, kui kaugel nad suutlikkusest on, et ühesõnaga siin on ka nii palju neid nüansse, et vahepeal tuleb proovida jah, mis see päris suutlikkus on turvalisematel harjutustel. et kas sa päriselt oskad seda hinnata adekvaatselt, et sa teed 12 kordust ja siis mõtled, okei, nüüd ma teen päriselt suutlikkuseni, kui sa siis teed 20. see näitab, et sul oli 8 kordust varu, et sa tegelikult ei oska hinnata päris täpselt seda. Ja see tuleb ka ajaga, see tuleb lihtsalt ajaga. ja kas enne tööseeriat peaks peas paigas olema, mitu kordust teen või seda peaks otsustama tegemise käigus? on erinevaid metoodikaid, mida mina kõige rohkem kasutan, on see, et ma ei tea, mitu kordust ma teen. et sellepärast, et nagu ma siin täna rääkisin ka, et me tegelikult ei tea, milline meie sooritusvõime tollel päeval on. me ei tea seda. sa võid mõelda, et okei, teen 10, aga mis siis juhtub, kui tegelikult jõuad 8 või 7, nagu ma tõin näite, või jõuad 12. ehk siis eks see numbrites kinni olemine üldise soovitusena ei ole nagu hea. ehk te ei tea piltlikult öeldes, kas teil on nii-öelda jutumärkides hea päev või halb päev sooritusvõime kontekstis. kui teil on hea päev, te lõpetate lihtsalt mingi numbri peal seeria ära, kuigi te oleksite jaksanud rahulikult edasi teha, siis te jätate selle, kuidas öelda, kasuteguri nii-öelda välja võtmata. ja vastupidi, kui teil on, nimetame siis halb päev, sooritusvõime on kehvem selles harjutuses, siis te lihtsalt push ite tõenäoliselt siis suutlikkuseni. noh, selles mõttes, kui te teete vähem kordusi ja piirajasse jõuate. jällegi, pole ka hea variant. ehk siis mina soovitan lihasmassi kasvatamise kontekstis nii-öelda kordused, nimetame siis nii, lahti hoida, et mitte olla nendes kinni. aga sellest võib jälle teinekord pikemalt rääkida. kas juhul, kui on olnud vähene uni, palju stressi, on ok vahetada nii-öelda suured harjutused lihtsamate vastu, näiteks kükk jalapressi vastu ja teha rohkem isoleeritud harjutusi? kui on plaan, siis peaks ju järgima plaani, mitte muutma harjutusi. ja ma harjutusi ei muudaks. kui otseselt vajadust ei ole mingil põhjusel, et kuskilt valutab, ebamugav. kui sellist asja ei ole, et on lihtsalt vähene uni ja palju stressi, sa ei pea harjutusi vahetama, aga ma ütlen ka seda, et kui su suur pilt on lihtsalt tervisest lähtuv jõutreening,
ja see stressiaste on näiteks väga suur ja sul sõna otseses mõttes mingid harjutused hakkavad vastu, siis see, et teile meeldib neid harjutusi teha, on tegelikult väga alahinnatud faktor. kui me vaatame väga, ütleme, kogenud 30-40 aastat treeninud naturaalseid, ütleme, kulturiste ja väga tarkasid inimesi, siis nad ütlevad kõik ja ma ise ütlen samamoodi, ma olen, ma ei tea, 30 aastat trenni teinud, et ei ole harjutust, mida sa pead tegema ja vahest harjutamise järjepidevus on tähtsam kui harjutuse järjepidevus. Ehk siis see, et sa üldse treenid, see järjepidevus on tähtsam kui konkreetse harjutuse järjepidevus. Loomulikult me ei, noh, saad mõttest aru, et me ei peaks kogu aeg vahetama ja nii edasi, siis ongi see, kus meil läheb väga raskeks aru saada, mis me tegelikult teeme ja kuhu me üldse oma keha arendame. aga põhimõtteliselt tervise ja treeningu seisukohast olulisem on trennis käia, kui see, et teha kas või vägisi olukorras kindlat harjutust. ehk siis jällegi, kontekst väga palju määrab. millise aja tagant on okei raskust tõsta? raskust võib ka iga trenn tõsta, et see sõltub, et kui palju te tõstate, kas keha on valmis selleks ja nii edasi, et siin on väga palju erinevaid metoodikaid, et see on tark raskust tõsta, seda on väga-väga-väga raske on vastata sellele. et raskust tuleb tõsta siis, kui see on vajalik. vastus. selline küsimus, et olen küll põhimõtteliselt terve elu trenni teinud ja suhteliselt heal tasemel nii jõu kui aeroobses tasemes, aga iga peale trenni on mingid lihased valusad, isegi kui ma ei tõstnud koormusi ega teinud rohkem seeriaid. kas mul on mingid mineraalid puudu või see on isiklik eripära? Äh, ega sa juhuslikult ei tee niiviisi nagu 90-ndatel ehk a la jalapäev, ma ei tea, rinnapäev, kätepäev ja nii edasi. siis ei tee niimoodi, okei. Siis on väga raske niimoodi otseselt öelda, et nagu ma ütlesin, selle lihasvalulikkus on hästi individuaalne, hästi individuaalne. minul näiteks, kui ma teen kogu aeg trenni, mul lihasvalulikkus praktiliselt puudub. Ja samas, kui ma jätan nädal aega vahele näiteks ja siis alustan, siis ma tean kohe, et nad jäävad, et tuleks oma keha nagu tundma õppida, et mis lihastega, mis mahuga, kuidas ta käitub, et see on jälle kogemuse ja sellise monitoorimise tulemusena saad sa teada. aga peale igat trenni on mingid lihased valusad, isegi kui ma ei tõstnud koormusi. okei, siis kui valusad jälle ja võib-olla sa peaksid vähem tegema ja sagedamini, et see on ka, mis aitab tihtipeale, et tee ühes trennis lihasele vähem seeriaid, aga tee koorma seda lihast tihedamini. et see tegelikult aitab, et mitte 12 seeriat või noh, saad mõttest aru tegelikult. et tee sagedamini ja väiksem doos korraga, sagedamini, väiksem doos korraga. see on nagu jooksmisega, et 3 tundi jooksmist on kehale kurnavam kui tund piltlikult öeldes, et väiksemad jupid sagedamini. nii, aga ma tänan teid väga huvitavate küsimuste eest ja loodan, et kohtume järgnevates loengutes.